Ông quý chỗ. Ông chuẩn bị các mặt tòa cái tầm lạc nơi tìm sắp nạc ca. Sắp nạc ca nơi tháng này, ông nhầm đề hàng phư sắp nạc ca mặt tòa sắp tạc khai cầm sạ xây Bun Loeng Chauy bình chóp hay nâng bắt đầu sắp tạc khai cầm sạ xây đại miên là dân niêm PTCW một bọn đọc phí tạm đi dạp bọn thuật tuốt. Ây chìm mùi nâng các bẹp bọn chìm mùi nâng ông hẹt chọt bạc căn mùi tì sân sọc phong cầu. Làm chi sạm nạc cá cả nhà chia sĩ hoáng là rì cao phí thân phí bọt tầm miền à bọt tầm miền phía kỳ nâng bọc lô đệ ảo nhập đẹp có hành chư nhờ cho rùm được nông cách tầm nạc cá sạm nạc cá thường ngày này Xôn cổ rộp lúc bà thiên xâm rập sạm nạc cá nơi thường ngày này là bình chí cắt xâm qua khuyên thè cổ rộp phía kỳ tình ớt nơi rừng cái đầy này miền bọt tầm miền đòi lại lục nôn chí miền bọt tầm miền nộp bọn tốc khôn khôn kháng cao xa sạm nạc cá này ដោយលោកសាសុំលះបងសិទ្ធមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ពីបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះវាខិតលះបងសិទ្ធរបស់លោកនួនជាបានប្រកាសដល់កាលាវិជារួចហើយសាក់សៃដែលត្រូវមកដោះស្ខីកម្មបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកប៊ុនលឹងជួយលោកនឹងមានទិវាប្រឹក្សាលោកស្រីសុកសេជាតាមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះសាក់សៃដែលត្រូវមកដោះស្ខីកម្មបន្ទប់ទៀតមានរហស្សនាម សាក់សៃបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពន្ធជាមួយនឹងជនជាប់ចោទទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភិក្ខីដើមមិនដឹងរដ្ឋបវេនីណាមួយដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសាក់សៃនឹងធ្វើសម្បត្តិមុននឹងគាត់ចូលមកដល់សក្តិកម្មសូមអរគុណលោកប្រធានបាទអរគុណជាដំបូងនេះអង្គជំរះសម្រេចឬសម្រាប់សុំរបស់ជនជាប់ចោទនួនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតស
ដល់ថ្ងៃទី29ខែមីនាឆ្នាំ2016ដែលបានបញ្ជាក់ថាដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនធំលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី 23បាថែទាំសុខភាពជូនជប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងនៅគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជូនជប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី 29ខែមីនាឆ្នាំ2016បានកត់សម្គាល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជានៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈឈឺចង្កេះជាប្រចាំអង្គុយយូរមិនបាននិងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីបន្ទប់ខាងក្រោមសាលសកម្មការនេះហើយលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទប
ngay vì bản tục không khuôn mùi thật nước rộng xa sản mạc này tạm để dễ ở bộ cầu sổ tùa trong dạp dạp sản mạc này bên mùi tháng ngày này bộ cầu bộ lực khai sổ tùa cho bộ phòng thỏa tùa xâm rạp chuyên cho cậu nguồn chí ngay chỗ rùm được tạm nàm cây tạm nạc sản mạc này bị nhầm ngay trong lòng phê này cây tạm nạc sản mạc này tạm nạc ngay này chia bà tỏ thân này ông bè phá đạo chuyên được tạm nạc vì cả bị cái đầy lục nguồn chí đâm bây miền ốc cá mà to cả tăng xâm rôn đến đó dịp xạ xây Thank you, Mr. President. Good morning, Your Honor's Counsel. I have a few additional questions that I would like to put to you this morning. Yesterday, you gave evidence implying that you were not the deputy chief of the district. Deputy chief of the district office. What exactly were your tasks as the deputy chief of the district office? Could you just a second, counsel? Should we clarify that now? Clarification before you proceed.
ខ្ញុំគឺជាអនុប្រធានមន្ត្រីស្រុកកៅសីម៉ាពីព្រោះពូរបស់ខ្ញុំឈ្មោះកាស៊ីគឺជាចៅហ្វាយស្រុកខ្ញុំគឺជានីរសាររបស់គាត់ក្នុងចន្លោះឆ្នាំ 1997ដល់ឆ្នាំ 1997ប្រាំខ្ញុំគឺជាអនុប្រធានមន្ត្រីពីឆ្នាំ 75ដល់ឆ្នាំ 76ពីភាសាខ្មែរសូមយល់ពីបញ្ហានេះគឺភាសាអង់គ្លេសដែលត្រង់ទំព័រ 0 0 20 7 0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 
ការងារនៅក្នុងមន្ទីរក្រៅពីការនាំបុគ្គលិកនៅក្នុងមន្ទីរទៅធ្វើស្រែធ្វើចំការហ្នឹងប៉ុន្តែមានការចែកការងារចំការប្រធានមន្ទីរគាត់ធ្វើខាងលើកទនុបចំការខ្ញុំដឹកនាំធ្វើស្រែទៅចំការខ្ញុំទៅខាងទនុបចំការគាត់មកធ្វើស្រែអញ្ចឹងពួកខ្ញុំពីរនាក់ផ្លាស់គ្នាទៅវិញទៅមកបាទThe district office and you as its deputy chief have any other tasks if yes, what were they? ក្រៅពីមុខនីតិទាំងនេះលោកមានតួនាទីផ្សេងទៀតទេហើយបើមានតើជាតួនាទីអ្វីខ្លះដែរបាទបើតាមខ្ញុំធ្លាប់អរិញធឺដូចជាគ្មានការងារក្រៅពីនឹងទេបាទគឺមានតាមតែការចាត់តាំងរបស់ឋានៈលើប៉ុណ្ណឹងដូចជាលេខាស្រុកហ្នឹងគាត់ចាត់តាំងយើងធ្វើអីមួយយើងត្រូវតែធ្វើតាមហ្នឹងទៅហើយក្នុងដែលការងារធ្វើហ្នឹងมันហួសมันគ្មានអីក្រៅពីការងារបង្កបង្កើនផលទេបាទWas the district office, or rather you personally, were ever involved, the arrest of anyone? Dal ban chou rum pya pon chap khluon neak na dai te? Ba trong chap khluon khang khom ot mien sit te ba.Did you see ever any communication dial ban khoeng passing through the district office ka prasai tiak tong na muay dak chlong tam rayak monti srok ni dae te peak pon te ning ka chap khluon neak na mneang ban mien khlan dae ba doech chea chumnon chnam 74ពីកាលខ្ញុំតែនៅជានិរសាគាត់ទេកាលនោះខាងខេត្តកញ្ចេះបានឲ្យដំណឹងតាមចាប់ខ្មែរសបាទមានមកលើកដែរបាទHow about after 17 April 75? Did you ever see any communication whatsoever in relation to
តើលោកឃើញដែលលោកធ្លាប់ដែលឃើញឬក៏ទទួលបានលោកការតាក់ទងគ្នាដើម្បីចាប់ខ្លួនអ្នកណាម្នាក់ដោយឆ្លងកាត់មន្ទីររបស់លោកដែរទេបាទក្រោយពីចិត្តប្រាំដូចជារាជាបន្តិចឬអត់មានសភាពការអីទេបាទប្រហូតមកដល់ពេលដែលគេចាប់ពួកខ្ញុំនឹងតែម្ដងមក Did you ever see in your capacity as ក្នុងឋានៈលោកជាអនុប្រធានមន្ទីរស្រុក communication តើលោកធ្លាប់ឃើញការប្រស្រ័យតាក់ទងគ្នា statements or confessions of prisoners ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងចម្លើយសាររូបភាពរបស់អ្នកទោសណាមួយដែរទេ But for ការងារនេះខ្ញុំអត់ដឹងដែរព្រោះអត់ដែលបានសួរចម្លើយគេហើយមិនអត់មានសិទ្ធខ្ញុំផងបាទ Were you or was the district office តើលោកផ្ទាល់ឬក៏មន្ទីរស្រុក in any manner whatsoever involved ធ្លាប់បានចូលរួម ពាក់ព័ន្ធសម្រាប់អ្នកណាម្នាក់ចោលដែរទេបាននៅស្រុកកឡុងមកដូចមួយចំនួនខ្ញុំនៅហ្នឹងក៏អត់ដែលមានដែរបាទ So is it fair to say that you yourself nor the district office was ever involved in the ឬក៏មន្ទីរស្រុកនោះមិនធ្លាប់ចូលរួមពាក់ព័ន្ធរៀបចំផែនការឬក៏សម្រាប់អ្នកណាទេអញ្ចឹងឬក៏យ៉ាងណាបាទជាការត្រឹមត្រូវព្រោះកន្លងមកនៅក្នុងពេលមុនខែ2 77ហ្នឹងសភាពការធម្មតាអត់មានសកម្មភាពកាប់សម្លាប់ទេបាទក្រោយមកចាប់ពីគេចាប់ផ្ដើម ចាប់ពួកខ្ញុំនឹងបានគេចាប់បុគ្គលិកពួកខ្ញុំជាង80នាក់នោះហើយក៏គេស្កាប់សម្លាប់បន្តជារឿងក្រោយទេបាទ While being a deputy chief of the district office ក្នុងពេលបុគ្គលិកបំពេញតួនាទីជាអនុប្រធានមន្ទីរស្រុក តឡូដែលបានឃើញការប្រស្រ័យតាក់ទងគ្នារបស់កងពល920ទៅសេនាធិការគឺថាតាក់ទងនៅទៅវិញទៅមកលោកធ្លាប់ដែរឃើញទេបានមានមកតាក់ទងដែរប្រហែលជាម្ដងឬពីរដងប៉ុន្តែដូចអត់មានសកម្មភាពអីផងបាទ And what was it that you saw or that you remember seeing just one or two instances for the mean or got how we ការ ប្រស្រ័យ តាក់ទង បែប មិច ដែរ ដែល លោក ថា ធ្លាប់ បាន ឃើញ ម្ដង ពីរ ដង ដែរ គឺ ការ តាក់ទង របស់ ខាង ផ្នែក យោធា នេះ សូម ជម្រាប លោក មេធាវី ថា កាល ដែល កងពល នឹង លោក តសិន តសោយ នេះ គាត់មានកងពលមួយគេហៅកងពលតូចនៅប្រចាំស្រុកកែសីមាហ្នឹងឈ្មោះតាខុនតាសូនឹងតាពៅតាខុនគាត់មកហ្នឹងមករួមជាមួយនឹងតាហោមតាឡាំងហ្នឹងហើយគាត់មកគាត់អត់មានធ្វើអីទេគឺការងារដំបន់នេះដាក់ផែនការឲ្យទេគាត់គាត់ណាប្រស្រ័យមកជាមួយដល់ពេលក្រោយមកខ្ញុំអាសាឃើញតាពៅ ជាមេវិជាការរងគាត់ទេគាត់មកតាក់ទងពីរឿងស្បៀងឬក៏រឿងទីតាំងសម្រាប់ដេញឲ្យកងតពគាត់នៅតែប៉ុណ្ណឹងហើយក្រៅពីហ្នឹងគាត់ប្រជុំនៅក្នុងគណៈស្រុកហ្នឹងខ្ញុំអត់បានចូលរួមទេព្រោះខ្ញុំឋានៈតូចតាចអញ្ចឹងវាមិនអាចចូលបានអត់បានដឹងរឿងដែរបាទសូមទោស Yesterday
Metevi. I read to you Kalpi Masalmin, Kyaman An Samrong Mujumnun, Alok Sadam. Telegrams containing គឺសាទូរលេខបានមកពីគឺសាទូរលេខតាក់ទងទៅនឹងការឆ្លៀនពានរបស់វៀតណាមចូលមកក្នុងដែនដីកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យតើលោកធ្លាប់ដែលនៅពេលនោះតើលោកធ្លាប់ដែលឃើញសាទូរលេខបែបនេះដែរទេក្នុងឋានៈលោកជាអនុប្រធានមន្ត្រីនោះបាទនិយាយរឿងសាទូរលេខគឺចប់ហ្នឹងមក Have you ever heard of something called group sevens or seven group? Any referral to group seven? In relation to away cái đó đây ai bèn pon tụ nưng lệch 7 đael chi ti tang របស់ khmang lục thlop đael lư đê ọt đê bạn yesterday you gave testimony mấy tuý mơsal mính lục ban chlai chun ong chmrum chmreah the alleged fate of former Lon Nol military ampi ka chot prakan peapon to nang chok vesna robos tehen Lon Nol mun nang khnyom chol to su lamat ampi panha ni if you were not involved at all kita basanna che lok mun ban chol rom peapon knong che chap khluon su chamlai reading confessions or statements mun thlop ban an chamlai sarapheap not having seen any executions or even ordered ឬ ក៏ មិន ធ្លាប់ បាន ឃើញ បញ្ជា ឲ្យ សម្លាប់ ណា មួយ what the fate was in relation to បើ មិន ដែល បាន ឃើញ រឿង ទាំង អស់ នេះ ទេ ហេតុ អី ក៏ លោក បាន ដឹង អំពី ជោគ វាសនា របស់ ទាហាន Lon Nol ដែល មាន បុណ្យ ស័ក្តិ ខ្ពស់ ហ្នឹង ហើយ ដែល នាំ ឲ្យ លោក ឆ្លើយ ជូន អង្គ ជំនុំ ជម្រះ ថា លោក បាន ដឹង អំពី គោល នយោបាយ ពាក់ព័ន្ធ តែ ទៅ នឹង ទាហាន ដែល មាន បណ្ដា ស័ក្តិ ខ្ពង់ ខ្ពស់ បាទ ពូ រឿង នេះ ខ្ញុំ ក៏ បាន ចូល រួម នៅ ក្នុង ការ ងារ នេះ តាំង ពី ចំនួន មុន មក ម្យ៉ាង ទាហាន ទាំង អស់ នេះ គាត់ ធ្លាប់ từ mới nơi tiệc nhóm chôn tiệc nhóm đi sẵn nữ tôi thì hiện tôi ta tăng pi xã pram lắng bạn dân tế vụ con score nhóm nè pi là cái miền sài gòn mà phía đó pi là đánh bạ bài cháy pol rồi cái sầm lấp vụ con là không chăm chết sập bay đi cứ vụ nhóm score con cho bạn nè thấy pi là cái chạm thơ mì tinh đi cái thơ mì tinh pi sốc coi nhè cắt xây dựng cúng ở buồn lứa ហើយ គេ បាញ់ កភ្លើង ប្រុង ព្រៀត ដាក់ អាដេញ ឌូសេត ពី លើ ឡាន បាញ់ ពី លើ ឡាន ហ្នឹង កំរាម កំហែង ប្រជា ជន ហ្នឹង បាទ ហើយ ចាប់ មនុស្ស ជាង 30 នាក់ យក ទៅ សម្លាប់ អញ្ចឹង គេ ខ្ញុំ ក៏ ត្រូវ ដឹង មិន មែន អត់ ដឹង ទេ ប្រជា ជន ខ្មែង ទូច មួយ ក៏ គេ ដឹង ដែរ បាទ មិន មែន ចំពោះ ខ្ញុំ ម្នាក់ ទេ បាទ សូម អរ I understand what you're saying but there was a war going on. ខ្ញុំ យល់ ហើយ នៅ អ្វី ដែល លោក កំពុង និយាយ ក៏ ប៉ុន្តែ វា មាន សង្គ្រាម បន្ត រហូត មក ដល់ ឆ្នាំ 1975 យុទ្ធជន were killing each other. ភាគី ទាំង សង ខាង កំពុង តែ បាញ់ សម្លាប់ គ្នា សំណួរ ខ្ញុំ សួរ ថា ក្រោយ ឆ្នាំ 1975 ហាក់បី ដូច ជា លោក មិន បាន ដឹង អំពី ការ ចាប់ ខ្លួន ការ សួរ ចម្លើយ Is your answer only limited to pre-75? Or are you also able to say something about what happened after 1975? Or what happened after 1975? Or what happened after 1975? I'm going to ask you a question. I'm going to ask you a question.
Yes, just an observation. Mr. Witness, what you were saying about the fate of ranking military. Look, man, the day I'm picked up with Sna, robot in Lunol, the men Bandar Sack, or also to post 75. Tapo the men Ponton and the Lunol, the men Bandar Sack near. Look, there's some doubt to love Munchamapom from Richard Supram, Ru Crouchamapom from Richard Supram. But Mun Mukon Murajat Supram. Yesterday, Metewi. At around 10, Mussalmin, no, 10 or 4 minutes past 10, you were talking about the alleged fate of military. At one point in time, in the same answer, You switched into talking about purges and cadres. Let me read to you exactly what you said. Then you say, compared to the present, ទីហ៊ានដែលមានបណ្ដាសាក់នៅក្នុងជួរកងទ័ពបដិវត្តន៍ដែរឬទេពីព្រោះហាក់បីដូចជាចម្លើយនេះថាកងពលប្រាំបួនរយម្ភៃកងពលប្រាំបីរយដប់ក៏ត្រូវបានបោះសម្អាតក៏ត្រូវបានចាប់ខ្លួនដែរសំលោកបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់ចំណុចនេះបន្តិចមើល
បាទសឹងជំរាបកងពលពេលនោះខ្ញុំបានធ្វើចុងភៅខ្ញុំកំពុងតែធ្វើចុងភៅបម្រើការសន្និបាតរបស់គេនោះនៅកន្លែងទំនប់ការដ្ឋានទំនប់អបួនលើបាទពេលនោះគេរកឲ្យដឹងពួកនារសារហ្នឹងបានពីបីនាក់ហើយបោកជាមួយប្រជាជនបានទៅជួយធ្វើចុងភៅគេនោះខ្ញុំអត់មានការងារធ្វើអីក៏ទៅជួយធ្វើម្ហូបអីឲ្យគេទៅហើយបានឃើញតាសិនតាសោយដែលគាត់ឡើងពីភ្នំពេញទៅដំបូងគេបំផុតទៅជួបតាហោមហ្នឹងដើម្បីសហការគ្នាការងាររបស់គាត់ដល់អញ្ចឹងខ្ញុំបានស្គាល់គាត់តែ
phải chết đau một chân nằm dạng rồi có chân nằm chết sập bụng muối chân mình chấm bạn khi có lưu thật khi chạp bộ cọt nắng bộ xâm ạt chẳng ta dính chẳng ta xói bộ nâng ta khun ta xô ta bơi nó ngay nâng khi mình có một kháng công phố đê chân tế khả nông công phố là đánh phẩm buôn rồi mà phê nâng bờ tam chân bàn xâm ạt tứ mình xâm ạt tế và chỉ ngọp chật nà bạn bạn ta dương ạt bạn đăng tha chẩm nuôn đã kê chạp xâm lạp nóng mình đăng chìa phẩm an đi bạn ta khơi nơi ọ buôn nâng kê lực tử nụp nâng khi cho bạn vào đó một phê nè ấy chẳng tới đọc nè ấy chẳng tới rõ ngay chẳng tới bạn khi mà chui lực tử nụp nâng bạn ta nế chìa rương bất đã khi mà bạn đang bắn tay khá nông chẩm nôm đã kê cạp xâm lạp khá kê nó khi mà bạn đăng thấy bạn mình đang chia tay kia sầm lấp kia kia ở phần anh dương ở đằng I understand but it seems that vừa lái lục xả sấy in this DC camp statement có phần tai chậm lại đồng bào lục chạy chun mình nè mà chậm đội lại xa Campuchia cứ lục hạ bởi đôi chiếc phơ ca priệp thiếp bẹp bọn tổ nâng bằng đá sạc cứ bằng đá sạc nâng bẹp bọn tổ sinh tổ sái hai cơ hội móc của lục priệp thiếp tổ nâng bằng đá sạc nâng bề hiện tại bằng đá sạc thì anh lục sân đây tô làng tử hai mươi sáu mấy nít con lục như vậy ông bị ca bò sầm hạt cầm mà bị bà phong đài ta trong chậm lời nha lục cùng bông tại priệp thiếp biệt bản đa sắc này nó không chua con phôi bằng bồn rồi mà thấy tôi nâng bản đa sắc này thì hình luôn nó rất có dạng nào bác bố khiêm đăng thả nơi mình đô kỳ ní khả nông bê nó cứ ớ hái thì hình luôn nó ớt miền tình tế bạc miền mà nẹ bì nẹ đời con chia phải chi chân thả hái ớt miền miền bẹp bọn này tế khả nông bê nó cứ thể hiện không ai có hôm tại mà đó bạc hay cắp xâm lắp cắp xâm lắp thì hiện không ai có hôm nay ai như vậy bởi vì dây riêng thì hiện luôn nó lấy đôi giọt miên từ nông thì tế vụ chọc ra hay vụ tăng bị chết sắp mà là hốt đọc chết sắp răm đi cháy nè vì phải ăn vào mùi chân năm bắt hay chẳng kế bộ xâm át đôi chẳng ọt thả hay chẳng bởi lúc ta chẳng xua thả bí bà nhà hà rương thì hiện luôn nó chẳng chưa thả đôi giọt miên thế bởi miên miên thì hiện ở đây không ai có hôm nay ai bạn xâm ọt Thank you, Mr. Witness. So my very last subject. ประเทศบอทนี้คือที่ประเทศบอทในเยออมปีการตำแหลกรอบใบปีสำนักสหรัฐอเมริกายมสมานจำลายระบอบโลกชาชุนจำโดยเอกสารกัมพูชีนำไปสู่บัญชีบันไทยมั้งเอกสารใบละพรำประมวยใบประมวยอีอันอเมริกาโซนโซนมวยมวยปีใบมวยขมายโซนโซนบุนปีบุนใบประบุนAnd French 007-2746. Question. Were soldiers the targets for bombardments or bombing? And then the question is not
finished and you said I some low mon toan bon chop phang lou chlai tha ke knot kol dau trong ka tamlak krop bai ni villagers also suffered ko hai nak phu ko totul rong ka chue chap on the village chun ka ka tamlak ni ke tha mien kol bon tamlak dak phu tae mdong no knong phum kla ke tha krop bai be ha pe tamlak chom kandal phum tae mdong bandal oi phum tiang mul ne khlai to che dau yang chreu hai ye srop tau ke tha krop rop របស់សហរដ្ឋអាមេរិកនេះបើតាមខ្ញុំចាំគឺវាទម្លាក់ចាប់ពីឆ្នាំ1962ដល់ឆ្នាំ73បាទអញ្ចឹងទេក្នុងអំឡុងហ្នឹងគឺក្របបែកមានគ្រប់ប្រភេទមានបេ50ពីរមានអាណាប៉ាល់មានព្រេងសាំងប្រកែតបាទនឹងអានឹងក្របបែកចង្កោម ដែលជាបំពីជាដើមបាទដូច្នេះខ្ញុំសូមរាយការណ៍ថាទីតាំងដែលទម្លាក់ក្របបែកហ្នឹងគឺមាននៅស្រុកខ្ញៃគឺនៅទៀមជំនិតឃុំទៀមជំនិតកោះមយើលតាមដងអូតាមតលីស្រែពកអូលាវអូតាងអូផ្លាយរហូតដល់អូអដីញាម្លើងមកស្រុកបច្ចិណាតាមព្រំប្រទល់ដែនហ្នឹងគឺអូ ផ្លៃ ឧបរឧត្តមភ្នំដំលាចាក់មកដាក់ដាំកងរឡងធ្លាយមកកែសមានេះហើយពិសេសគឺគាត់បោះសម្អាតនៅក្នុងឆ្នាំ 70 នេះមិនមែនបោះសម្អាតតាមព្រំដែនទេគឺគាត់បោះសម្អាតនៅក្នុងទឹកដីមណ្ឌលគិរីនិងទឹកដីរតនគិរីកិច្ចស្ទឹងត្រែងហ្នឹងទាំងអស់បាទ ហើយទម្លាក់រាយប៉ាយតែម្ដងអញ្ចឹងមានឆ្នាំ 70 ហ្នឹងក៏មានក្នុងភូមិមួយគេហៅភូមិធៀងបានរលាយអស់មកភូមិតែម្ដងត្រូវទម្លាក់ហ្នឹងមិនមែនទម្លាក់ទៅហ៊ានជាកងឬក៏ទៅហ៊ានខ្មែរក្រហមទេគឺទម្លាក់សំដៅទៅលើផ្ទះប្រជាជនតែម្ដងបាទអញ្ចឹងភូមិហ្នឹងត្រូវរលាយទៅនៅសល់ប្រហែលជា 6 គ្រួសារគាត់បាទហើយសេះសល់ពី ຈັ່ງພູມນັ້ນກໍມັນບານຕະຫຼອບទៅໃນວິ່ງទេຕໍ່ປີນົງມາຕໍ່ປະຈຸບັນນີ້ກໍຈောက်ແຕ່ມະດອງບາດນັ້ນຂ້ອຍບານຈໍາໃນການຕໍາແຫຼະກອບໃບນີ້ໃຫ້ການຕໍາແຫຼະກອບໃບໃນក្នុងເປດສັງຄາມເວຍດນາມໄວຈຸມួយອັນໃດຕະຮຽນລົນົນໃນເລືອພົມດອກກົມນີ້ກໍມີສະຫຼັບຈານໄດ້ປន្តែວີມັນປາປົນដល់ປະຊາຊົນຈານໄປទេບາດ ສະຫຼັບទៅທະຮຽນໃຫ້ນັ້ນອັນນັ້ນທະຮຽນຍະກົງທະຮຽນຄ້າຍບາຄັກຄາໄດ້ທໍາມະດາຕະແຫຼະໄປເລືອກນົງມັນດັ່ງຖ້າທະຮຽນນາທະຮຽນໃດເດບໍ່ເບ My last question is a little further down in that. បាទព្រោះថាខ្ញុំបានដឹងព្រោះថាបើនិយាយរឿងតបខ្មែរក្រហមជំនាន់ហ្នឹងដូចអត់មានត្រូវក្របបែកអាមេរិកទេបាទប៉ុន្តែបើវៀតណាមមានបាទវៀតណាមត្រូវងាប់ច្រើនណាស់ប៉ុន្តែបើធានខ្មែរក្រហមទាំងពួកខ្ញុំទាំងអីហ្នឹងអត់ដែលមានទេបើប្រជាជនមានការគ្រោះថ្នាក់ច្រើនបាទនិយាយត្រង់ហើយពិតទៀត
ចឹង សំណួរ ចុង ក្រោយ បំផុត របស់ ខ្ញុំ គឺ ថា ក្នុង កំណត់ ហេតុ ស្ដាប់ ចម្លើយ របស់ លោក លោក បាន ផ្ដល់ ជា ស្ថិតិ ថា មណ្ឌល គិរី មាន ប្រជាជន ប្រមាណ រតន គិរី មាន ប្រជាជន ប្រមាណ គេ សួរ សំណួរ លោក គីម សិល មិញ តើ លោក អាច នឹង ប្រាប់ បាន ទេ ថា តើ ប្រជាជន ស៊ីវិល ប៉ុន្មាន នៅ ខេត្ត មណ្ឌល គិរី និង រតន គិរី ដែល បាន ស្លាប់ ដោយ ការ ទម្លាក់ គ្រាប់ បែក របស់ សហរដ្ឋ អាមេរិក ដែរ ឬ ទេ បាទ នេះ ជា ស្ថិតិ របស់ ខ្មែរ ក្រហម ចំនួន នោះ គេ ប្រាប់ ថា នៅ ខេត្ត រតន គិរី ស្លាប់ ជាង 3000 នាក់ បាទ មណ្ឌល គិរី អស់ 600 នាក់ ទេ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ ក៏ មិន បាន ច្បាស់ ដែរ ព្រោះ មិន ជា ទួនាទី ខ្ញុំ ទេ បាទ ប៉ុន្តែ គ្រាន់ តែ ឮ ដែល គេ រៀប ប្រកាស បាទ សូម ទោស សូម អរគុណ Thank you, Mr. Some Okun look with Tien, some Okun looks at Sakim, awesome note at Trail Suhai Ban. Okun, that you have a thought on it. I may have a guy to the Grom, the Simon to be Capic Day, hello, Kills and Pond, the main of Kasu, and Indulge Bosasai, and some Jay. Merci, Monsieur le Président. Bonjour. Mazom Okun look with Tien, Tim Ripsu, looks at Sakim Ripsu. Je m'appelle Antagissé, je suis co-avocate internationale de M. Toussampan. C'est à ce titre que je vais vous poser quelques questions complémentaires. Et ma première série de questions porte sur votre rôle de messager ou votre rôle avant 1975, vous avez été messager à un moment ou à un autre, est-ce que vous avez bien commencé à travailler comme messager avant 1975? Bah, j'ai été en train de me faire un petit peu de temps. 73 មកដល់ 75 បន្ទាប់ពី 75 មកគាត់បានតែងតាំងខ្ញុំជាអនុប្រធានខ្ញុំមិនបានដើរតាមគាត់ទៀតទេបាទ ខ្ញុំធ្វើការនៅមន្ទីរវិញ Dans ma réponse en français, j'ai entendu que j'ai été son messager de 73 à 75. De qui parlez-vous? Vous êtes né dans le Mondol Kiri. Est-ce qu'il est exact de dire que vous avez toujours vécu dans le Mondol Kiri? Est-ce que dans le cadre du choix d'un messager, la connaissance du terrain et de la forêt était quelque chose d'important? មានអតីតដែលឪពុកខ្ញុំមិនសូវត្រូវគ្នាជាមួយខ្មែរក្រហមប្រហែលទេដែលគេយកទៅសម្លាប់ដែរហ្នឹងហើយគេមិនទុកចិត្តខ្ញុំមិនអាចឲ្យខ្ញុំទៅនៅជាមួយគេដតីដោយសារកាស៊ីគាត់ជាពុកមីខ្ញុំដែលគាត់ទុកចិត្តខ្លួនឯងហើយគាត់ទៅសុំគេមករស់នៅជាមួយគាត់តែសួរថាបញ្ហារឿងព្រៃម៉ាគីនេះម្យ៉ាងគឺខ្ញុំនឹងស្គាល់ច្បាស់មែនមកខេត្តមណ្ឌលគិរីនេះកន្លែងណាក៏អត់ច្រឡោះដែរបាទ Um,
Je vais vous demander, monsieur le témoin, de faire l'effort de bien écouter les questions que je vous pose. J'essaie de les faire les plus précises possibles. Donc, est-ce que je dois bien comprendre de votre question, de votre réponse, pardon, que la connaissance du terrain était un des critères de choix d'un messager? លក្ខណៈវិនិច្ឆ័យដើម្បីរើសនិរសាអញ្ចឹងមែនទេបាទមិនត្រឹមត្រូវទេព្រោះគាត់រើសនេះគឺតាមសច្ញាទេបាទអេ est-ce que vous connaissiezbien la région dans le Mundul Kiri et là, peut-être pour vous rafraîchir la mémoire, dans votre entretien avec le CDCAM, document Et vous connaissiez bien également Konik dans cette province? D'accord, donc lorsque hier, monsieur le co-procureur vous a posé des questions sur un ruisseau, alors désolé pour ma prononciation en français, au document E3-6-7-6-0. Petit A, ALERN 01-2-1-3-5-4-5. ALERN, donc en français, je viens de citer, ALERN en anglais 01-1-9-4-7-9-3. Et ALERN en Khmer 00-5-8-6-0-7-4. C'est le document que vous a présenté hier lorsque vous avez dit que vous ne connaissez pas de ruisseau du nom de Olpeu et pour les interprètes, s'ils n'ont pas le document sous les yeux, en français, ça s'écrit O, plus loin, L, P, O, V. Donc vous qui connaissez bien le district de Konik, vous indiquez ne pas connaître ce ruisseau. Est-ce que vous savez si ce ruisseau se trouve ailleurs, dans un autre district ou dans une autre province? Est-ce que vous en avez connaissance? មិនមែនតែកោះញែកមួយទេទាំងអស់ទូទាំងប្រមាណ5ស្រុកនេះខ្ញុំស្គាល់ច្បាស់ណាស់ប៉ុន្តែអត់មានឈ្មោះនេះហ្មងទ
toujours à propos du Mondol Kiri, nous savons que c'est une province où il y avait différentes minorités ethniques. La première question est de savoir est-ce que en dehors du Khmer, vous parlez d'autres langues? Et est-ce que pendant la période du Cambodge démocratique, vous avez parlé ces différentes langues? Est-ce que vous vous souvenez parmi les cadres Khmer Rouge pendant le Cambodge démocratique, s'il y avait des cadres qui étaient de différentes minorités ethniques? Et si vous vous rappelez, est-ce que vous pouvez donner un certain nom et préciser leur origine ethnique, si vous vous en souvenez? Bạn mình đồn gửi bờ kết tới tầng ó cứ chùm rô chùn chịt hay ca mà phía bá phía chả cứ chùn chịt mà không ai miền bà hà chìa bùi pì nè ấy bình đồng thế chùn chịt này cứ nâu khẳng mình đồn gửi miền láo miền chùn chịt tầm puốn chùn chịt phân ống hay miền khá miền chùn chịt chả rai mùi pì đài mà. Et ma question est de savoir est-ce que vous vous souvenez s'il y avait des cadres qui étaient de différentes origines ethniques et lesquelles? Je suis un homme qui a été un homme. Hay ca si ni phnong chom mong ot men lao men ay te ba hay swai ni chrai chom mong ba leng ni ko chrai chom dai bo lan veng kot chrai kat phnong khom som chimriep man aich riep rop os ba som os ba. Et Bouli, vous vous souvenez de quelles origines elle était? Bouli, je suis un homme qui a été un homme qui a été Lào bạn. Un autre point que je voudrais aborder avec vous. Vous avez à un moment évoqué Tassaroun. Est-ce que vous pouvez nous parler de lui? Quel était son poste exactement? Et quelle autorité il avait? Bạn ta sẽ rốn con từ bốn con chia lấy khá sọc và chân đá thế vì môn vì chất sập mó mà đó là chất sập pram chất sập bay chất sập buồn đấy còn bạn là chia sẽ mà chức cân nặng cầm ca khẹt mà đôi khi đứng hay pê ta lăng cho môi nâng cầm phun vay kia sạp nâng còn phải chia thân hạ lưu bàn tay tăng còn lăng chùm nu.
ពេលនឹងត្រូវមានការកាប់សម្លាប់ច្រើនណាស់ហើយគាត់នឹងឡើងក៏ឡើងក្នុងពេលក្រោយប្រហែលមួយខែឬ២ខែក៏មិនដឹងដែរពេលនឹងវាគៀកដឹងដល់ថ្ងៃរំដោះទៅហើយអញ្ចឹងគាត់ឡើងប្រហែលជាមិនបានមួយឆ្នាំផងក៏បានរំដោះបាត់ទៅហើយតែណាគាត់ខ្ញុំដឹងប៉ុណ្ណឹងបាទ Une précision pour peut-être français, vous avez dit que il a d'abord débuté en étant secrétaire de district. Est-ce que vous pouvez rappeler le nom du district? À quel moment est-il venu remplacer Leng? Est-ce que vous vous souvenez de la date? Est-il exact de dire que à cette date, vous étiez en train de travailler sur le site de Roya? Est-ce que vous avez eu des interactions directes avec Ta Sarun? បាទតាមខ្ញុំចំណាំខ្ញុំបានសុំច្បាប់ទៅលេខពេទ្យកាលខ្ញុំឈឺហើយតាកឡយប្រធានមន្ទីរគាត់ហ្នឹងបានទៅដឹកខ្ញុំហ្នឹងហើយគាត់មានលិខិតមួយគាត់សរសេរឲ្យខ្ញុំសរសេរផ្ទាល់ប៉ុនគាត់បានបញ្ជាក់ឲ្យគាត់ឲ្យសរសេរឈ្មោះបាទហើយឃើញគាត់បោះត្រាហ្នឹងឈ្មោះគាត់បាទបាទខ្ញុំចាំថាប្រហែលជាគាត់ឡើងធំទៅហើយ ព្រោះនៅក្នុងការដ្ឋានហ្នឹងມັນអាចលេចចេញទៅណាទៅណីបានព្រោះមានតែការងារនៅក្នុងស្រែរហូតដល់ពេលតាកឡយទៅយកខ្ញុំមកហ្នឹងដោយសារការសំណើពីប្រធានមន្ទីររយហ្នឹងថាឲ្យខ្ញុំសុំច្បាប់ទៅនីតិពេទ្យប៉ុន្តែខ្ញុំមើលអត្តន័យនៅក្នុងសម្បត្តិហ្នឹងមិនមែនទៅអរិញ្ញានេះទេគេដាក់ថា ឲ្យខ្ញុមានសេរីភាពឡើងវិញបាទខ្ញុំបាននេថាដូចជាខ្ញុំនឹងវារួចពីទោសគេសរសេរនៅក្នុងនឹងខ្ញុំចំណាំប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែគេដាក់ឈ្មោះនឹងគេឲ្យខ្ញុំសរសេរខ្លួនឯងពួកគេវាយតែកឡនទេអដេញអង់គ្លេសនឹងហើយដល់ពេលអដេញចុះអដេញកឡននឹងគេឲ្យខ្ញុំសរសេរដៃខ្លួនឯងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំដឹងថាតាសរុនគាត់មានសិទ្ធជាលេខាខេត្តបាត់ទៅហើយហើយត្រានឹងត្រារបស់គាត់ dans votre Déclaration E3-0027-271-6651 à l'URN en anglais 007-5-7-5-0 et à l'URN en Khmer 00-7-1-1-9-4-2. Voilà ce que vous dites à propos de Ta Sarun.
Après Tassaroun, après que Tassaroun a succédé à Thaleng, il y a eu beaucoup plus d'arrestations que sous l'autorité de Thaleng, parce qu'ils se sont vengés des uns des autres en arrêtant les cadres proches de l'ancien secrétaire de la région. Par conséquent, en tant que secrétaire de la région, Tassaroun pouvait décider les arrestations. Fin de citation. Ma question est de savoir quelles sont vos sources pour indiquer que Tassaroun pouvait décider les arrestations et qu'est-ce que vous voulez dire par « ils se sont vengés des uns des autres ». Est-ce que vous pouvez dire ក្រោយពីតាកំភូនវៃតាឡាំងស្លាប់ទៅហើយជួនតាជួនជាប្អូនថ្លៃរបស់តាឡាំងហ្នឹងឡើងប្រកាសដើរប្រកាសសាធារណៈពេញតំបន់ហ្នឹងតែម្ដងពិសេសនៅតាមការដ្ឋាននិងសហគមន៍ហើយថាក្រោយមកថាគាត់នឹងឡើងជំនួស បងថ្លៃគាត់តែມັນបានប្រមាណថ្ងៃចាប់ដើមគេចាប់គាត់វិញពេលនោះខ្ញុំសុំជម្រាបថាពេលកំភូនជាមួយហោមវៃគ្នានេះខ្សែតាហោមហ្នឹងគឺមានតាលោកតាអូនស៊ីសិតតែថ្នាក់ស្រុកទេពួកគាត់ដល់ពេលហ្នឹងឡើងប្រុសមកអង្គុយជំនួសហើយនេះបងប៉ុន្តែມັນដឹងថាខាងលើហ្នឹង គេចាត់ឲ្យពួកគាត់ធ្វើចឹងដែរឬខ្ញុំអត់ដឹងទេប៉ុន្តែបើតាមដឹងហ្នឹងពួកគាត់ឡើងអង្គុយកន្លែងថ្នាក់ពួកអដែងអ្នកបាត់បាត់ទៅហ្នឹងហើយដល់ពេលហ្នឹងមានការជួបច្បល់ចាប់ដើមចាប់មនុស្សចាប់ហ្នឹងគឺចាប់តែខ្សែកំភួនអ៊ូចសះរបស់កំភួនហ្នឹងអត់មានសល់ទេកម្មាភិបាលខ្សែកំភួនហ្នឹងវាច្រើនតែជួនតាចន្ទនតាថា វ៉ាន់ខំតារាប៊ូលីប៊ូឡៃហ្នឹងខ្សែរបស់តាកំភួនទាំងអស់អញ្ចឹងមកពូជហ្នឹងគេចាប់មិនតិចទេរាប់រយនាក់ប៉ុន្តែបើគិតទៅមានខ្លះនៅសល់ខ្លះដែរមានរស់ខ្លះប៉ុន្តែបើកាលចាប់នៅច្រើនណាស់ប៉ុន្តែមើលទៅបើបាត់ប្រហែលជាកំពុងជាង 80 នាក់ខ្សែកំភួនប៉ុន្តែនៅរស់នៅប្រហែលជាតិចតួចទេបាទដូចតាសវ៉ាត់ហ្នឹងក៏គេចាប់ដែរ តកងអីពុកអាប៉ាំងហ្នឹងអាម៉ាំងអាកាំងហ្នឹងក៏គេចាប់ដែរប៉ុន្តែបានរួចខ្លួនឪពុកអាតូចមានក្នុងការស៊ើបក្តីកាលមុននេះក៏បានមានឈ្មោះនៅក្នុងនេះដែរក៏គេសម្លាប់ដែរបាទអញ្ចឹងពួកគាត់នឹងសិតជាកម្មាភិបាលក្នុងនាមឋានៈក្រមក្រមហ្នឹងជាប្រធានមន្ត្រីជាអរិញ ឯយុធាអរិញកងអនុសេនាតូចអនុសេនាធំបាទហើយរាហ្នឹងជាអនុលេខាស្រុកបាទអញ្ចឹងទេគឺចាប់រាហើយចាប់បូឡៃបូឡៃគាត់ជាប្រធានពេទ្យពេទ្យតំបន់បូលីក៏ពេទ្យតំបន់ដែរប៉ុន្តែគេឲ្យគាត់ប្រហែលជាក្រោយមកគេឲ្យគាត់ប្រចាំស្រុកកោះញែកហ្នឹងជាប្រធានពេទ្យស្រុកកោះញែក ពុពុនតាស្វាយអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជម្រាបថាពេលនោះការសងសឹកគ្នានេះມັນផ្លែកទេបាទມັນចម្លែកទេអ្នកណាក៏អាចស្គាល់បានដែរព្រោះអដែងការសងសឹកគ្នាគឺថាកំភូនគាត់វាយតាហោមដោយសារកូនគាត់តាហោមសម្លាប់កូនគាត់គឺឈ្មោះខំមូលហេតុដែល ដំបងជាដំបងកាស៊ីគេត្រូវចាប់ញុននេះជាប្រធានមន្ត្រីរបស់កម្ពុជាហើយញុនគាត់មើលទៅមេរបស់គាត់ដែលយកគាត់ទៅចូលបកនេះគឺកាស៊ីមិនមែនកម្ពុជាទេពេលកាស៊ីគេចាប់ទៅគាត់ក៏មានខ្លួនដែរធម្មតាកាស៊ីទៅអ្នកណាចូលបកហើយពីណាអ្នកដឹកនាំចូលបកគឺអ្នកហ្នឹងអញ្ចឹងតែមេទៅហើយគាត់មិនអាចនៅបានគាត់រត់
Excusez-moi, monsieur. Excusez-moi, monsieur le témoin, je suis désolé de vous interrompre comme ça, mais vous faites de très longues réponses. Et c'est un petit peu compliqué à suivre. Donc, je vais demander encore une fois de faire très attention aux questions que je vous pose et d'essayer d'y répondre le plus brièvement possible. Vous avez donné un nombre d'informations extrêmement importantes, je vais essayer de faire un petit découpage. Vous avez parlé de l'arrestation de 80 personnes. Au moment de l'arrestation de ces 80 personnes, où étiez-vous et quel poste occupiez-vous? Est-ce que vous étiez déjà à Royar? Encore une fois, je suis désolée, mais notre temps est compté, donc je vous demande de bien répondre précisément à ma question. Ma question originelle était, est-ce que vous étiez encore à Royar? Vous m'avez répondu, je n'ai pas besoin de plus pour le moment. Je vais vous poser ensuite des questions complémentaires, et je voudrais qu'on aille pas à pas, pour que ce soit bien clair pour la Chambre des parties. Donc, vous étiez sur le site de travail de Royar lorsque ces arrestations sont intervenus. Est-ce que vous avez su qui était à l'origine de ces arrestations et si oui, de qui s'agissait-il? Et vous vous arrêtez d'abord là. Est-ce que vous savez qui et de qui il s'agissait? Vous me donnez un nom et je vous poserai des questions supplémentaires par la suite. Um,
Avant la pause, Monsieur le Président, une dernière question de précision sur ce point. Vous avez évoqué Tassaroun et Sophia, mais vous avez également confirmé qu'à cette époque-là, vous étiez à Roya. Est-ce qu'il est exact de dire que vous ne savez pas exactement qui a pris la décision et que c'est vous qui en avez conclu par rapport à des éléments que vous avez entendus par la rumeur ou d'où dire? Monsieur le Président, si vous souhaitez prendre la parole. ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 10 កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសន្ទនាការសកម្មការមន្ត្រីរដ្ឋបាលសាលាការព្រមរួមផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំអ្នកផ្សាក់ស្័យដល់សាក់ស្័យរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលសម្រាប់នឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់រួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សាសាក់ស្័យមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេចក្តីកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សកម្មការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 10 កន្លះសម្រាប់ជុំសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ